Nú er ég stödd á Kamsnesi og horfi út yfir Ísafjarðardjúp og virði fyrir mér alla þá náttúrufegur sem djúpið hefur upp á að bjóða. En leið geti ég ekki annað en velti fyrir mér hvað verður alla þá flóru sem hér þrýfst ef allir firðir fyllast af laxeldi eins og áætlun gera ráð fyrir. Vel eru þekkt neikvæð umhverfisáhrif af laxeldi til dæmis í Noregi, bæði á villtum laxastofnum og nær umhverfi kvíanna. Til dæmis mikil mengun í kringu kvíarnar eða allt uppi 15 metra háa hauga á úrgangi undir þeim. Hvaða áhrif mun aukið laxeldi hafa allt dýralíf hér í djúpinu? Hér eru þrjár eyjar sem iða í lífi, miklar og stóra lundabyggðir, æðavörp, selátur og svo fyllist djúpið af hval á sumrin. Og kannski það mikilvægast að, en hér á þorskurinn sína hrygningar og uppeldisstöðvar. Mér leikur forvitni á að vita hvernig sjávarbotnin lítur út hér í Seyðisfirði, þar sem ekkert eldi er, og bera það saman við annað stað þar sem talsvert er að kvíum. Ég get ekki séð annað en að þessi botn líti vel út, þarna sem maður tölurist líf, svo sem þara, ígulker og krossiska. En það verður forvitnilegt að sjá hvort sama sjón blasir viðmanni undir kvíum í Dýrafirði, en það er töluvert á laxeldi. Ég vil byrja að taka fram að þessar kvíar hafa verið hvíld í cirka 4 mánuði og þar að leiðandi ekki hægt að ásaka mig að bera einhverja sýkingar á milli staða. En þess má geta að í reglugerðum fiskeldi er lágmarks hvíldartími 3 mánuðir. Þetta er skelfilegt ástand, ekki hægt að segja að þessi botn sé mjög lífvænlegur. En því miður þá kemur þessi sjónmanni ekki óvart. Þetta er nákvæmlega það sama og maður sér bæði í Noregi og Skotlandi. Þar segja menn að þessi hvíta slíkja sem liggur yfir svörtu botni sé einhvers konar baktería og að það líti sem ekkert líf þrífist í slíkar aðstæður. En til þess að þið áttu ykkur á þessu almennilega, það skulle skoða brot úr vídeoi frá Noregi. Eftirpå gikk vi tilbake og så tók við pröfan þetta og etter den pröfan så har vi köpt gossmasker. Vi må også ha friskluftmaske, fordi at dette er giftig. Du dauer ut av gassen, og du skal ikke være lenger før du får hodepine og blir skikkelig dårlig. Og siden Skotlandi. And then we carried on down to the seabed, and what we found on the seabed was this white stuff here is called begiatoa mat. It's a bacterial mat, looks a bit like yogurt. Which is indicative of a very unhealthy seabed. An awful lot of the animals that live in the seabed have died, and so the seabed's gone black and anoxic, and really can only support what's been called manure worms. En eins og þið sjáið, þá þetta ekki lífvænlegu sjávarbotn og verður því forvitnilegt að sjá hvort ég geti fengið einhverja útskýringar frá þeim aðilum sem eiga að hafa eftirlit með fiskeldi hvað þetta er sem við erum að horfa á. Ég hefði sambandi við MAST sem tjáði mér á stofnunin sagði ekki eftirlit með sjávarbotninum, heldur væri þau engungu að fylgjast með hvort allir búnaður og dýravelferð sé ekki lægi hjá þessum fyrirtækjum, en MAST benti mér á að tala við umhverfisstofnun til að fá nánar upplýsingar. Starfsmaður umhverfisstofnunar tjáði mér að hún var í nýtekin við eftirliti með fiskeldi og væri ekki komin nóg vel inn í þetta mál til að geta tjá sig það. Umhverfisstofnun benti mér á að tala við Hafró. Þó Hafró sinni aðeins rannsóknum og veiti ráðgjöf þá voru þeir tilbúin að veita mér upplýsingar hvað þetta gæti verið og fekk ég mjög ítarlegt svar sem ég mun aðeins stikla á stóru hér í þessi myndbandi. Þetta lítur út eins og að setið sé undir talsverður lífrænu álagi frá eldinu, en það sem veldur slæmu ástandi á botni getur til dæmis verið mikið lífrænt álag, ekki næg vatnaskipta á tilteknu svæði til þess að færa setinu nægjanlegt súrefni. Ónægur hvíldartími milli kynslóðu getur valdið langtíma uppsöfnun á lífrænu leifum sem geta magnast upp með fleiri kynslóðum. Eitt svæði gæti þola 3 mánaða hvíld meðan að annað þyrfti nokkur ár. Mikil uppsöfnun hefur ekki einungis slæm áhrif á botninn undir kvíum, heldur líka á eldisdýrin. En samkvæmt reglugerðum fiskeldi er lágmarks hvíldartími 3 mánuðir, en í flestum starfsleyfum er hvíldartími lengri. Eldisfyrirtækjum er skylt að vakta eldissvæði sín, samkvæmt stöðlum og skeila inn upplýsingum til umhverfisstofnunar.
Einnig spyrði ég út í hvort einhverjar mælingar hafi verið gerðar á hvort koparósið hafi haft skaðleg áhrif á sjávarlíf, en það hefur verið notað sem ásetuvörn hjá eldisfyrirtækjunum. Vegna lítilla reynslu á notkun koparósis í eldi hér er ekki mikið af mælingum. Hins vegar er kopar á lista yfir efni sem þarf að varast og er fjallað hann í áhættuskýrslu frá Hafró frá Noregi. Kopar safnast ekki upp í fæðuvefnum, en er eitrað fyrir þörung og dýr sem setast á eldisnætur. Þannig að kopar er staðbundi eitur sem líklegast safnast fyrir undir og við eldiskvíjar, líkt og lífræna efnið. Svo er líklegast að langtíma áhrif á koparnotkun gæti orðið eitthvað sem þarf að skoða vel. En þá spyr ég því kæri áhorfandi, hvað finnst þér um þessi áform um að fylla alla firði af laxeldi?